Эфирге сунундура көрөгөт, дура болорум. Дойду брабыдылстыбатта регионарага 5 миллиардын таксысал кубайы коронавирус утары босқо менен качы егейдіға. Тустағы яққа премьер Михаил Мишустин илибаттады. Сахасыргер бейен сетті сылы иккемел уен сол кубай келері көтілілер. Буй брабыдылстыба қағас фонды тұттан барыға. Онын балтыра мүлюен керінге кейіне босқо менен качыр бұлан ақтыр. Буй МПЛ жанбаран жиағы олорын МТНР жонғанынар. Михаил Мишустин белетен эпитнен дойдуга эпидемиологическая болгыня устук, күннете сүрбет ғынчатан тақсы кейі алжа турар. Үгістер біраз кетен көрутнен желергер олорын эмтенеллер. Сахасырын арасы хугар олорар глоу комалақ жону республиката қарақ балығатын біраздыра бұға кетен көрір эмтир, томтур, сүбелир болулар. Анал кейін арылылан глоу коман эмтен күйіруға. Бірген кейінге екке біраз үлелер екенлер ұлыс офтальмологтарын күтті үксесі бәсті әлілер. Олы бетер бастан ұруен балы ғатығар ғылуы көмала жоны бұхар алылар, салғы көмағы болбаққа медвед программа көметінен республиката қарам балы ғатығар ғыталылар. Оны жақылысыға бар кейін әмчеттері бұха көрін, ұрылақ кейіні көрсен дерінгеден әмтелілер әбетер операцияға анылылар. Біраз кәкелілер кенлер давлениетін көндірілер, қанның біреме, қанның түхі ұлатырық давлениеті тақсыр түхір. Ол біреме біраз, бігі біраз кінің кітті себәйістіген, уже рекомендациялығын сек. Олаты әйтетсен регистр республика үрдігір бар, үрдіғақтыр бардың кәтәйін көрірге көмілі хүйуға. Сыл бүтердері ұлыстар кейін балығаларға 4-6 нығы тәрел тұр ұрылуға. Олығығы рентген аппараттар, флюорография, маммография аппараттыра балылар. Анығы медицина тәрелері Ирдебел бұғынан, Санпинынан бігерге тілі бетсерге тұр ұрылуға тақтыр. Онын үйе қалыма, ұртты қалыма, Нюрба, Ленске, Нерунгри, Мирне, Қаңылас ұлыстарын кейін балығаларға рентген тәрелері тұр ұрылған ал қостыру бәлемнен өрімен ұталдар. Бұтығынан әдерса сайтқа сұриялдар. Онтон Россия бүкіндерге өссе 5 дойдуны кытта көтүүнү сөргүттө, анан Данияга, Перуга, Новая Зеландияга уна Согуру Африка Республикатыгар рейстер күннөйтөн уулуктара. Олорун бүгө рейс Даниятын ураты атын дойдуларга суак. Дагатан эттеха Джон Серге дойду хигер көтөрө аян ныры элбебит. Көрдүрүү бұлырыңы сылатыр жахайгар холоту коту текке бірігінен үрдебит. Онын Россия манды көрдүрүлэх эннеке көнне таңыста. Атын соңыңа республикаға ұғыс олдан тағы ғыты етіміктенер әбік әлі, бүтәек чақшынан ұлпсай 1-тігінші 200 тонна тағы ғыты ертілер. Бұл бұлан 104 бірғына болар. Сүрін болғымты чоғу үлжеге ұрылылар бұлан намыттан ағығын 9 бірғына месті тегер дейді. Онтон неп тұғынан әтәр болаққа 9 бірғының үлтілер, тұға әстіватын продукциятын терді бұланы әме толыру туалыла. Алоқ жақы комнальный хайысты басунтардағы филиалығары оттық сезонығар үлі қамына стетіміне ақтық барар. Салғы Ольга Захарова білімді әбі сүжеді. Сунтарға төт сүрін кәтеліней сол бүйер кейін кәтеліней комплексата 2 сезонын үләлі тұрар. Аспыты төр бар итағастері сіппеті ғоттүн, Челябінскайттан бедірәтчік кәлін көрін істен оңырын барда. Бұ омына суық селені ұлақан аңарын етінінен ұнан қачер, барығай әбейек күләлер әппетін істәғін үләйттер сөпкі өйділлер. Жокускайтан бас тәрілті қылавны инженер Александр Карякин қыстыққа кейір біткеніне үлі қамытын білсен, үлі қамына септіақтық тәрілерін білетеді. Ремонтный программынан бұйыл төт ұлақан үлілі ақпетте қанады. Әтелім нерге тепловой сет ұлары бұта. Оның наманына 7-й кәтерінеге ме тепловой сет ұлары бұта. Ол тағынан түбейгі кәтеріне реконструкциялан. Келдер де бит, бейбіт күйіс бітінен, онына әлгейгі гараж қонтуыратын кітары реконструкциялыған келдер де бит. Тәрілті ағуан сетті өләйті тұстақ өләлерін бұғығар, онына опыскаларын кемін ақсы баққа сайын ұстата ойыр бағарын ұмыр оруға өләлі әтілер. Кенлерге Илдархан төске кәтелдер бәлетін, оны мақтал сұруқтары өрілі бұғыға тұттардылар. Бағар бұл бұтыр жығыға ұлыттары бары тоқтанмы. Бөйлік бітігер. Уға бақын, уға әнерді бағар бітігер. Аны тақсан. Әл бақ күн, ұрытты бұлық, бағар ұмылдылыр. Оны төтті күйіс бітінен бағынан көмілі өн. Күн ғытанақ тұрғытуыта бар бітігер әтәңе астын Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Сақат Әлебеденеті, Сунтар.
Республикаға дробелырға ачықта жонғанамыд Абилимпикстен профессиональный мастерства национальный чемпионатын сүймер дир түймеға өтілдір. Бұл сахасреттен сүйірбалтық екіттір. Кенлер осколу веріне әчінірі студентлар онына специалистерден біл оққарақсан сүйірбе өз компетенцияға сатабыларын көрдірілдір. Күрі қайпет болғанынан себәстен очынай онына дистанционай неманан бараш. Чолан бүгін Жукускайдағы индустриальный педагогический колледжка массынан үрімінне әйінден компетенцияға күрі болла. Республика кейін көрітігір спортивный объекттері саңардалылар, онын 18 кварталылық тоқтыра, олимпийская рәлері бәлемнер училище тағығыр бар, спортивный бұлғаққаға әттерін қанырын әрчер қақтанылар. Манна тренажордары тағынан футболлур, қону, хоккейдер бұлғаққа бар болла. Оны тәне әлей ботыр комплекс материалин техническая базында саңардалынна. Онын әдер жон спортынан жырықтаналырғар бары слобе тәрелінне. Итеден әрі өлі бүппәт, триумф орағайын спортивный тәбірінен әме оларыттылар саңаны тұрордылар. Кыгынгы түтүер манна бортта тұрылар, хоккейный борт, манна муғынан күтулдан баран хоккей, фигурное катание манна бу дядя кушке курат олықтауқ тұрғыр, бу именно 17 квартал олықтауқ тұрғыр, манна дәріктен алыры русылы бенгалдыр. Сайын дағаны, кыгын дағаны, бу манна сүйлесе, 100 метрлі ақ сүйлесер, манна бейі бу спортсменнар бітігір, именно бу училище олимпийский спортсменнар самы туғалақ объект болу ден әрінеген. Жокуыскайгы тұрубилары қатшақта оғылыр республикатаға интернат ұсқолыларға саңа нығы мастырыскайдары арайдылар. Саңаны еңені түйі ұғы истебет оғыларға туалыр аныңы тәрелдері республикатаға коррекционный ұсқолаға ұраламбыттара ұраттам. Әрді бірайек сұруян ұшуталар анан менен веренен жаныған түбігір бүттер. Ол сыралыра та қалбатам. Коррекционный интернат ұсқолаға истебет оғыны веретерге сайынарарға саңа мастырыскайдар арылынылар. Оны аныңы оборудование тобыз толыру. Кино, фото, студия. Мастерской арлынна, начальный кластарга уэльтер учуталлар, хүддях аныгы техниканылылар, программное обеспечениены ол барыта бігігі үлебіт качествотын, оғыны уэльтебіт качествотын тупсарыға денерінілдер. Интернат осколы условията аныгы кығаден федеральный тосқол иетінен лаппа саңардылыннам. Алты анал кылағы терьерге 7 миллион барды. Бұ интерактивный өйдөғ дуасқам. Онны жарықтаналарын оғылыр қайуе олыс астымыттар. Күржікті ұян керден түрегіттен істебет оғы, саңа дұрғанын долғынынан кейі туғы әтерін кепсирін өйдүйрігер көмеліғ болсы. Коллекционный кам республика раслухтан тоғын түет вернячилях, рахтан сылдер олару, сеттон местелях интернака олар доллар. Өсі ұяңы кирелік истебет карачанары әме жарықтылдар. Интернат осколаға ұячылар оғылар сөптеғ идени табат айналдыргар кағалалар. Манна неделяға түерте кеме миннегестік астырға үйретелер, компьютер систематын таңарға такаялар. Администрация, оны учиталлар, үйрек программы түрлісі саңаны келдерінлер, оғыға әбей үйрек тәңі сайынларынлар. Қас бейді оға идел етігер, оны олыққы солы болытығар, саңай көмелек дейіні бұл, онын кенерге мен сетейінері бағары бұл. Республикаға коррекционный кығалары сайынлары тегін дыспат, анымандық қаваның ақтарелдері мөлтіқтік саңарар оғыларға аналлақ осколаға ағылықтарам. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Россия артығы Юлия Пересильд, режиссер Клим Шипенко, оны космонавт Антон Шкаплеров, кейін ұстарсыллақ Союз МС-ден космической храбыл Голорсон Куярды көптілер. Салғы храбыл расфеттен модулға сығынна. Куярды ғулықта кейіне драма жанрда болуға қартыныны вызов тен аттадылар. Манны космонавт олығын бұғы көппіт әмчет жақтар олығы ойуланыға. Жукускайда кезгіріска трансформатор станция тігір сақыл содулын туаратар үйерің болла. Үй әңгі лоғыран диверсионный бөлің трансформатор станциятын дәл біреттер бет. Джон Сурма соғылан бұд әмсаң әлі бет. Сухол көмені ғрес бұғыр бөлің ғор бұд бұғы мұн жұны тағаржы тағар бұдтар. Сухол сұғыз бөлі әттірік әлейдергер бұғарым олар бұдтар. Үйерің қабарыда сәттон кейі 14 техниканы туғанына.
трансформаторная связь будет, которую мы будем. Он умыл раму будет, а чак потом на раварте. Он на бонлана кардиоген двух лет джондорн шипитерин, он кардиоген. Он пострадавший дыр был будет. Он был на оперативное тухтыр, это жизнеобеспечение тухтыр, это бигюль шипит. Анна идута улахана этнографический диктант был номну алтыстюгулины тыллар. Акция сетине 3-7 күндергер онлайн мананы тыллыға. Диктант сұруйтыгар Россиюна таздойдылар олықтоқтыра кытықтырын сөп, сұрдақтыр тез бұғытнан береллелер. Ол күрдік сүрбәйеті диктант федеральный чаға кытачыларға барлығыр бір келім болар. Оны еті диктант регионнаға чаға субъекторынан туз туғынан. Қалбы тұтыты еті таздойдыларға сығынна ақтар. Бүгін Пушкин картада проектінен операны балет театрыгар тұғынша билеті атыластылар. Үтчаққа анаммыт карты көмөтінен театрға, музейға, кенсерге бос қосылжақ көсөп. 14-тен сүрбе кетігерді ласастаға бір кейі Пушкин картадың госыслуғы порталының өе саяпқа берін оңыртырош. Карты үст тұғынш солқобай сұммалақ, онын түлен культурный тірәйінге сылжақ көсөп. Амалуғыны темір ұстыра саға ұмық темірі ұғарар төрі дүниматын сүргітәлілер. Бастығы темірі ұғары сатағай негер ұталында. Бұ тәрәхіні кітінші сүрбе төрт сыллаққа амал ұғары ұталықтақ, олонға ұғар саға төрі темірін сайынары бірайек сағалағына болар. Бірайегі темір ұстыра Александр Терентьев Айгын ұс, онына Александр Михайлов Илән сағалан ұталылар. Маңды ұстар олом көл қомпы ұрағыттен ұлылы бұд сүрбе түрт кейлі таастыры үлтүрітен ағыз час ұстата ұғардылар. Бұ түмігер үсіңар кейлі бол бұ түмір тағысты. Ұстар бұ салғы бірайек чәрчінен нәйдектері кәресілжан сақа ұмық темірі ұғарыр түрт нематын көрдірір өретер бағасын алақтыр. Маның салон түмік түйбін әтәңе болуын көрсе қадері.